tini Kshatriya Samaj ni Luajima bai kaisa hangkor mutai khlai tonglayo o jaga phai tam experience wngkha Hanai bosor bong khado but ang jorabo ang manja malia tini solo phang manja phaiga arang asai phangni wasipon ma ke nugyako yaba khana wagi rogo hangol mutai ni khana urai rogo ke tini phaina phaiga hangol mutai tamnu hin or tam mutai rajaka abang kampe saman tuyako amri to nugi to koma mutai ne bagai nokor khaijak but tam mutai abang kampe saman tuyako kya mo hache nugi ang tini belai khanani sini kami wo balai ke khakta ka haiji hai kuno chung sini di brabo song betul milai sebagai sakat orang kai sini betul nahar mong jauh kaham nai belai belai kena hamai Haike sar kami amsayo obo kahai kubang mak Kshatriya Samaj ni komite rok tongo borong ni bagai tamo kok sar mungkongai tai ki jaga wo je tau bo Kshatriya Samaj ni program obti kahai ke khaje ko abno te kisa sari actually ke chungmo to khana mane ke agi sini raja song khai thai pagi ke suddenly sini raja tabok sini project maharaja bini bombe somo khaijogo ke joto kami rogo khaije gya ba khani hinai urdu ngai tongo borobo khaiten karon mo khaigen ke sini bukung barong ni tongkusang tebo mane tasanai ba kaham lama thangnai hinang mangsoko te bona thai ni sisibo je khana namo sini bosong ni mutai no maharo khana namo sarna bele kena hamai